agus an cosan tóir a bhfuil an uacht ar achtá well an cúlbáir a teacht amach Gavin Connolly agus cae sé cinn a dhéanam an sa rud aig nach a dhéanam leis an slittar sa agus nead a seo an sa ná an saúd agus ga dhéan féin ar a bhíirucht an sa ná an saúd ar dhéar a hír Yeah, well, an a bhrú, you know, ag lúg hacket just to come